Sak saichung kotok choli thwikha borok khoroksa. Patimung Dharmanagar bwkhakstini Sripuro patimungo saimankha tini phungni damchuku thumwi soti 33 jorao Dharmanagar bwkhakstini 57 Jubrajnagar Bidhan Sabhani Sripur Gram Panchayatni 4 nong wardni sal phaikhe samung khlai chajaknai Tapos Teli, umor wngkha bisi 45. Phungni jorao bwsa okrano logi twlangwi nokni ongkhormani tei bini bihik Phulmoti Teli bo bini bwsa bwrwino twlangwi samungo ongkhormani nokni ongkhormani. Samung hubuk bai nogo phaikhe nukha Phulmoti bwsaino nokni bisingono lora laikhe khachijak. Logi logino chirikhok khe nok gana ginini bororok khaprum lai phailaikha tei koktwma rohorlaikha Dharmanagar thanao. Koktwma mankheno Dharmanagar thanani naimatharok patimung thaio phai mang kwthwi kariwi postmortem khlainani bagwi sakham nogo riwi rohorkha. Thwinai Tapos Telini hikni bwkhaktwi saimankha nukhungo rangni belaino biyal. Aboni bagwino obo hai khe yapri sekhna uansugwi kok sakha. Naimathar bwkhaktwi sajakha mang kwthwi postmortem khlainani bagwi rohorjakha. Postmortem khlaimani yagulono joto srai srai wngnai. আজকে বেলা 3টা নাগাদ আমরা একটা খবর পাই যে শ্রীপুর 4 নম্বর ওয়ার্ডে একটা লোক ফাঁসি করে, ফাঁস লাগিয়ে আত্মহত্যা করছে আর কি। তো সেই অনুযায়ী আমরা আইছি, স্পটে আইছি। তো আইসারে আমরা দেখতে পেলাম যে হ্যাঙ্গিং অবস্থায় পাইছি। তো হয়তো কিছু ফ্যামিলি ডিসপিউট থাকতে পারে আর কি। তো আমরা সুরতহাল রিপোর্ট তৈরি করছি এবং পোস্টমর্টমের লেগা ধর্মনগর জেলা হাসপাতালের মর্গে আমরা পাঠাই দিতেছি ময়না তদন্তের জন্য। ময়না তদন্তের রিপোর্ট আসলে বোঝা যাইব যে ঘটনার রহস্যটা কি, কিভাবে মারা গেছে, তখনই বোঝা যাইব আর কি। সকালে আমার ফুলা লইয়া গেছইন গি তারার পিসির ঘরো দেওয়াত। আর আমি মাইয়া লইয়া কাজো গেলাম। তে আরেক ঘরো দিয়া গেছলাম, আইয়া আমার মাইয়ারে তুকাইয়ার। তাই গেছিল গি খেলাত। তাইরে তুকাইতে তুকাইতে 3টা, 3:30টা বাজি গেছে। পরে আমি কই দেখি ঘরো নি খেলে না ঘুমো। ঘরো আইছি দেখি দরজা বন্ধ। ও গেট দেখি খোলা এমনে আজাইল। ঘরর ভিতরে দেখি আর ধাক্কা ঋণ টিন আছে নি বাজারে, ঋণ টিন? আছে স্যার। কেমন ঋণ আছে? ঋণ আছে, কিস্তি মিস্তি আছে স্যার। কেমন কিস্তি আছে? দুই তিনটা আছে। কত টাকা হইব? তা তো স্যার, এখন রইছে স্যার, 15 নন্দন রইছে। কিস্তি দেননি, সপ্তাহে সপ্তাহে সবটি ক্লিয়ার নি দেওয়া আছে? ক্লিয়ার আছে নি? রুজি রোজগার ঠিক আছে নি সব তার? না স্যার, একটু অভাবে আছলা তাই, সব সময় খালি পয়সার অভাব। ও একটা ছেলের লগে কতদিন আগরতলা গেছইন, আজকে সকালে মারছইন, যাইমু গি আবার আগরতলা। ঠিক আছে। Juda juda bemar manjagwi hamwi maya wngwi tongkha haida ta uanasidi. Kaham kaham sak nainairok bai naikoljak tei duljak clinic tabuk nini ani jotoni ganao no kwrwngsa no kaham sakduk mangduk naijagwi mano, naijagwibo tongo. Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Oro khunju, bukung tei totorani bemuk naina kwrwng tongo MS ENT Specialist, Head and Neck Surgeon Doctor Rakesh Tripura. Bono karwibo tongo Obstetrician and Gynecologist, Chest Medicine, General Surgeon, Child Specialist, Consultant Neuro Psychiatrist akhosong. Doctor sak naima kwrwi o clinic o kwtal jorani kwtal machine rok bai sak naijagwi tongo tei test rok bo khlaijago. Romdi blood test, ultrasonography, ECG, Holter EEG, echocardiography, digital X-ray, pathology, pharmacy, PFT akorok. Haikhe aswk ta lersidi, phaidi Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Nikuma, Agartala Old Kalibari Road, Kodamtola, Krishnanagar. Kokduk 9362824100, tei kisa kokduk number 8575827871.